Ni ikaze cyane kuri cano nizere ko muri amahoro kandi mumeze neza aho muherereye hose. Uyu munsi nongeye kubategurira ikindi kiganiro bivuga ngo impamvu umugore adakwiriye guca inyuma umugabo wiwe. Icyo kiganiro nico nabateguriye uyu munsi. Ntarabandanya ngomba ndabibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo uko dushizeho video muhite muzibona hatakigoranye. Uyu munsi ngomba ndababwire impamvu uno mukenyezi adakwiriye guca inyuma umugabo wiwe. Nico kiganiro ngomba kubaganiriza uyu munsi. Hari impamvu mu by'ukuri urimo uraraba zishobora gutuma umugore kino gikorwa cyo guca inyuma umugabo adashobora kubikora, nubwo akenshi twaba twabonye ko abagabo bakunze guca inyuma abadamu babo. Hari impamvu rero zifatira uno mugore adashobora kwigereranya n'umugabo, zirahari. Kuko dusanzwe tuzi icyo dusanzwe tumenyereye, umudamu yaciye inyuma umugabo wiwe ni ikindi kintu kiba kibonetse kidasanzwe kandi kidameze neza, kidafite n'agaciro, ariko ku mugabo wewe tukabona umenga ni ibisanzwe ku mugabo. Mugabo ikindi naco nusa nuvuga aho gatonya ngaha, nimba ku mugore kiboneka nabi, no ku bagabo mu by'ukuri nikibe kiboneka nabi ikintu cyo gucanana inyuma, kubera ko twese dufise imitima. Umugore afise umutima, umugabo afise umutima. Akenshi muri ibi bihe vya none niho canke nico gituma usanga n'umugore ashobora kubikora bivanye n'uko ababona ko umugabo yabikoze. Ico ni kimwe kiri mu ntandaro zishobora gutuma umugore nawe ashobora guca inyuma umugabo wiwe, nubwo bidakwiriye canke bitabereye, ugasanga umugore nawe arabikoze kubera ko abona ko n'umugabo arimwo arabikora. Aha rero nzobabwira impande zose zibiri, impamvu umugore aca inyuma umugabo wiwe, adakwiye guca inyuma umugabo wiwe, n'impamvu zituma akenshi uno mugore ashobora guca inyuma hehe umugabo wiwe. Impamvu rero ya mbere akenshi ituma y'agaciro ituma umugore adashobora guca inyuma umugabo wiwe, waruyize, umugore ni mutima w'urugo. Iyo ni impamvu ya mbere, kubera ko umudamu ari wo mutima w'urugo, umudamu ari we byose mu rugo, umudamu ari we ashobora gukontorora umuryango aba afise mu rugo, agashobora kuba ari we ajera byose, akaba ari we byose nyine nk'uko ubyumva. Niyo mpamvu iki kiri mu bintu bituma umudamu adashobora guca inyuma umugabo wiwe, kubera ko ari mutima w'urugo. Iyo umaze kuba mutima w'urugo, hari ibintu byinshi bikureba, hari ibintu byinshi uza wisunga canke bikuraba wenyine ubwawe utegerezwa kugenderamo gukoramo. Rero iyo umaze kwitwa mutima w'urugo hanyuma ugaca inyuma umugabo, iri zina rya mutima w'urugo ntirisubira kukuranga wowe nk'umudamu, uca urangwa n'irindi zina. Ntubukire umutima w'urugo, ahubwo uba uri kimenabanga. Rero impamvu rero ya mbere ishobora gutuma umugore adashobora guca inyuma umugabo wiwe ni uko aba ari umutima w'urugo, niwe aba ahagarariye ibyo mu rugo byose. Impamvu igira kabiri ishobora gutuma umugore adaca inyuma umugore ni agaseke gafundikiye kabise ibanga ry'umugabo wiwe. Umugabo yifuza ko umugore aba uwiwe wenyine, ni ukuvuga ko ubura agaseke gafundikiye kari aho ngaho, mu gihe umugabo wawe wenyine niwe afise amategeko yo gufundurura ako gaseke. Mu gihe rero agaseke wagafunduririye abandi cyangwa abandi bakagafundurura, inuma zica zihita zikagurukana abandi bagabo, urumva ko kiba ari ikibazo. Ariko kubera ko witwa kuri agaseke ufundikiye ngaho, ukaba urindiriye umugabo wawe akaba ari waza gufundururanya agaseke, iyi ni iyindi mpamvu ishobora gutuma guca umugabo inyuma wowe bikubera intambanyi nk'umudamu. Ku badamu rero
bashobora kuba bitahura, ukamenya ko uri mutima w'urugo, ukagaruka ukamenya ko wowe uri agaseke gafundikiye kakarindira nyene koko aza kugafundurura. Ntabwo waca inyuma umugabo wawe nubwo byagenda gute, nubwo wakumva ngo umugabo yagiye hanze, nubwo wakumva ibiki, ntabwo ari ngombwa ko nawe uca ubikora, kubera ko ubwawe uriyubashe, ubwawe urazi neza yuko uri agaseke gafundikiye, kagafundikirira nde? Umugabo wawe, atawundi muntu ashobora kuza kugafundurura. Umva rero, kugira ngo uronke ayo mazina canke uronke buno buranga ndimo ndavuga bw'agaseke gufundikira canke bwa mutima w'urugo, nuko wamenya neza wowe guca umugabo inyuma ko ari kosa rikomeye cyane nk'umudamu. Ikindi kintu gituma canke iyindi mpamvu ituma umudamu adashobora guca inyuma umugabo wiwe, umugore aciye inyuma aba abaye igisambo kuko ntaba kibumbwa n'umugabo umwe. Iyi ni iyindi mpamvu ishobora gutuma wa mudamu we ushobora kwigomwa, kubera ko iyo umaze kujya hanze uca uba igisambo cy'umugabo cy'umugore. Urashobora gusanga iyo hanze uwabigukoreye cyangwa mwabikoranye ntabwo arusha umugabo wawe, ugaca usanga umugabo wawe aracari wa mbere kumenya gufundurura agaseke neza, aracari wa mbere. Mugabo kubera ko wamaze kugafundurura kajya gaseke, valere deja kaba kamaze guta valere, kubera kaba kamaze n'undi mugabo aba amaze kukagira kugafundurura, aba amaze kukabona, kandi kari agaseke gakwiye gufundururwa nande? N'umugabo wawe wenyine. Birashobora kandi gushika wowe umugore wamara kukajana hanze uwundi mugabo akagafundurura, ukaca usanga kumbura urya mugabo arabizi cyane gusumba wa mugabo wawe. Kugira rero ngo uzonyurwe kandi n'umugabo wawe mu rugo biragoye cyane, kubera ko uba umaze kumva ubutandukanye bwo hanze no mu nzu. Niyo mpamvu babyita agaseke, kubera ko gafundururwa n'umugabo wenyine, ukaba uzi neza ko kurya umugabo agafundurura ni kuzi, nta kundi uzi. Nturagashyira abandi ngo bagafundurure bakwereke ingene bagafundura, kuko buri mugabo n'ingene afundurura agaseke. Ubuseke bwose ni bumwe, mugabo ingene umugabo agafundurura, buri mugabo ingene agenda arafundurura agaseke, ntubaze ko babufungururira rimwe bwose ngo iyi numwe igahita iguruka ubwo nyine, no. Hariho abamenya uburyo bafundurura agaseke mu by'ukuri, ukumva neza ko asumbije umugabo wawe wo mu rugo. Icyo kirashobora kugutera ubusambo, bigatuma udashobora kandi kuba worinze umugabo wawe wenyine. Iyi ni impamvu rero ituma umugore adashobora guca umugabo we. Kwirinda iki? Ubusambo, canke kwirinda kubona ingene abandi bagafundurura, udahava umenya ibanga yuko urya agafundurura neza cyangwa urya uwundi agafundurura nabi. Iyindi mpamvu ishobora gutuma umugore adaca inyuma umugabo wiwe, umugore abasha kwihanganira ubushake kandi buteba no kumufata. Uno mugore abasha kwihanganira ubushake kandi buteba no kugirane no kumufata. Iki nacyo ntimukirengagize mw'abagabo mwe, kubera ko abadamu barihanganira ubushake bwabo, kandi ubushake bw'abadamu nabwo burateba kuza, sibyo? Rero iyo wirengagije iki kintu uri nk'umugabo, iki kirashobora gutuma wa mugabo ugenda hanze ngo umugore wanje nta byahora akunda, umugore wanje nubwo ndabimukundisha ngo ntibishoboka, umugore wanje hakaza ibituma ibi na biriya. Menya neza ko umudamu ateba gufatwa, umuriro wiwe uza witonze, ntabwo uza wiruka nk'umugabo. Okay? Ikindi kintu iyindi mpamvu ishobora gutuma umugore adashobora guca inyuma umugabo wiwe, umugore aba ashaka gukora imibonano n'uwo yamaze gukunda. Umugore ashaka akorana imibonano mpuzabitsina n'uwo yakunze. Umugore ntabwo
agomba gukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo atiyumvamo. Kuko niyakoranye imibonano mpuzabitsina n'uwo atiyumvamo, ni bya bindi nyene byo kurushanya, kandi uno mugore ntabwo azayikora ngo ayiryohererwe. Rero kugira ngo umugore aryoherwa ari uko akoranye imibonano mpuzabitsina n'uwo yihitiyemo canke n'uwo yakunze. Nubwo muba muri mu rugo mumaze kubana hagati y'umugore n'umugabo, hanyuma aho hagati hakabaho ibintu bishobora kubajyanisha, bigatuma mutumvikana muri ibi na biriya. Mu gihe muriko muraja muri ino mibonano mpuzabitsina hari ikintu mudahuriyeko n'umugore, akayikora yumva ko umutima we utameze neza, ni biheza ngo bimuryohere. Ni ukuvuga ko uno mugore atandukanye n'umugabo. Umugabo ashobora gukora ino mibonano mpuzabitsina n'umuntu uwo ari we wese, kandi bidasabye ngo yamukunze, sibyo? Aramwifujije gusa akumva ko yakorana nawe imibonano mpuzabitsina kandi ibintu bikagenda neza ku mugabo. Rero ku mugabo n'umugore biratandukanye. Umugore aryoherwa ariko arakorana imibonano mpuzabitsina n'uwo yakunze, umutima we wamushatse, akumva ko yamukunze, akumva ko yamunezererewe, niho akorana nawe imibonano mpuzabitsina. Ariko umugabo nubwo yokwifuza gusa, hanyuma uwo yifujije akamuronka direct, imibonano mpuzabitsina arayikora kandi akumva ko anezerewe. Aho niho hari itandukaniro y'umugore n'umugabo. Mu gihe mu bishobora gutuma naho nyene umudamu adashobora guca inyuma umugabo wiwe, nibi birimwo, kubera ko umugore aba yarakunze umugabo wo mu rugo. Rero amaze gukunda umugabo wo mu rugo, biragoye kugenda gukorana imibonano mpuzabitsina n'uwundi mugabo wo hanze atamenyereye, atakunze. Aho rero niho hariho itandukaniro ry'umugabo n'umugore. Murakoze cyane ababandanya badukurikirana. Ubwo n'uburyo nashoboye kubategurira ndabereka impamvu umugore adashobora guca inyuma umugabo wiwe. Ico ni igice ca mbere. Ica kabiri nzobereka impamvu umugore ashobora guca inyuma umugabo wiwe, impamvu zibituma umugore aca inyuma umugabo wiwe. Murakoze cyane, naho butaha. Bye bye.